Yu mu taki a tori mi san san blari. Kaderi dadi. Kaderi dadi. Kon yere a tori san san blari. Kaderi dadi. Sramani tu te boro. Kon yere a tori mi dadi. Yu mu taki a tori mi san san blari. Kaderi dadi. Kaderi dadi, kon yere a tori san san blari. Kaderi dadi, sramani tu te boro, kon yere a tori mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kaderi dadi, kaderi dadi, kon yere a tori san san blari. Kaderi dadi, sramani tu te boro, kon yere a tori mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kaderi dadi, kaderi dadi, kon yere a tori san san blari. Kaderi dadi, sramani tu te boro, kon yere a tori mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kaderi dadi, kaderi dadi, kon yere a tori san san blari. Kaderi dadi, sramani tu te boro, kon yere a tori mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kaderi dadi, kaderi dadi, kon yere a tori san san blari. Oh, kaderi dadi, sramani tu te boro, kon yere a tori mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kaderi dadi. Kaderi dadi. Kon yere a tori san san blari. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Poti mi a sei liba mi sa gwe. Mi foto de nomo, mi pari de nomo, te kusi de nomo. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Poti mi a sei liba mi sa gwe. Mi foto de nomo, mi pari de nomo, te kusi de nomo. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un poti mi a sei liba mi sa gwe. Mi foto de nomo, mi pari de nomo, te kusi de nomo. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Poti mi a sei liba mi sa gwe. Mi foto de nomo, mi pari de nomo, te kusi de nomo. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un poti mi a sei liba mi sa gwe. Mi foto de nomo, mi pari de nomo, te kusi de nomo. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Poti mi a sei liba mi sa gwe. Mi foto de nomo, mi pari de nomo, te kusi de nomo. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un kan lusu mi kruyara mi sa gwe. Un lusu mi kruyara mi sa gwe. Mi bula de nomo, mi Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond. Mi e bari wan bigi odi na nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. En vandaag is zondag. Als ik het maar goed mag zeggen, vandaag is 3 mei 2025. En mi e bari alamala wan bigi odi nanga ala lespeki anga sakafasi. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari iniwan bigi sama san de lontu, mi e bari bigi sama fu unu san de lontu nanga ala lespeki, wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi anga ala lespeki fu Nana, lespeki fu Tata. Mi e bari wan switi, switi kon ini a program A Konfo na wi sani, mensen. Fosi mi go doro, kon mi bari ala sma dape na Sranan kondre wan bigi odi, masi pe un tapu kilometer 38, a roi pina pe. Anga ala lespeki nanga sakafasi. En ala sma na Sranan kondre, mi e bari unu wan bigi odi tide tapu a sonde bakana dape. Ala sma dape tapu Komiti Para dape, heri Para mi e bari odi. Heri Javaweg dape mi e bari odi, tapu pasi tapu Javaweg mi e bari odi dape, anga ala lespeki nanga sakafasi. En ala sma dape na Lelydorp, Komiti Brownsweg, ala den sma dape, Lange Tappertje, Drie Tappertje, Koroni, Nickerie, Saramacca, Boven, Brokopondo, Sipaliwini, Guyaba kondre, ala den presi san mi no kari, mi e bari un dape wan bigi odi. Ala sma dape na Pontbuiten, Rangu pasi, Latu pasi, Ephraimszegen, Van Kallenweg, Wintiwai, Kweikloos, ala den sma dape, Komitita, Abra Broki dape, mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi nanga ala lespeki fasi. En het groep Paramaribo groet ik ook iedereen daar zo, lespeki nanga saka fasi. En ala sma dape na Frans Guyana, mi e bari un dape wan bigi odi tide nanga ala lespeki nanga saka fasi. Mi e bari ala sma dape na dyaso ini Amerika tu, dape na Florida, ala presi na Amerika, mi e bari un wan bigi odi tu. Un alamala pe un de, nanga ala den sma dape ini New York, Jersey City, odi, odi. En a brada disi Constant, dape ini Jersey City, a de mi denki, mi no sabi precies, mi kon fergiti. Ma mi e bari wan bigi odi dape. En sisa Teresa, dape na ini Florida, odi, odi. Lespeki nanga saka fasi. En ik groet iedereen daar zo in Zwolle, Tata Kondre. Mi gabra Tata Kondre, in Sesi, Europa. Zwolle, Hilversum, Lelystad, Amsterdam, Groningen, Wageningen, Utrecht, Bijlmer dape, ala sma, Lelystad, Hilversum, ala presi san mi no kari, Arnhem, pe moro. Ala presi san mi fergiti, ma mi e bari un dape wan bigi odi tapu nanga lespeki nanga saka fasi. En ik groet iedereen daar zo, België, Rinaldo, Orlando, Connie, ala sma dape in België, nanga ala den sma, Patrick dape, ala sma nanga Kathleen, ala sma san mi no kari, mi e kari un ala sma, mi e bari un ala sma dape wan bigi odi, pe un mag de. En Frankrijk, dape Mels nanga den Ching, Marygate, Sinclair, nanga Omaida, nanga ala den granpikin, ala sma dape, mi e bari un wan bigi odi, pe un mag de tide tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten, a sonde neti, pe un mag de, mensen. Mensen, a konfo na wi sani, dati wani taki yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. Yu ferstan? Mensen, mi e lafu, ma mi baka e ati gevaarlijk. Eigenlijk mi no man kon dya program, want a baka e kiri mi, mi opo, mi no man waka bega. Maar in elk geval, dati ben de, mi ben opo wantu sani. Doordat a baka, yu sabi toch, a singi, a buba e sori en mankementen. Ma dati na buba. Ma mi leki yorka, leki konfo, mi de leki fa mi de, fa Nana Tata poti mi. Yu sabi toch, mi de altijd, mi de altijd, mensen. En daarom mi o taigi wan sani tide, brada, sisa. Yu mus meki dati altijd yu lobi yusrefi. Altijd bribi ini yusrefi. Altijd brasa yu èn bribi tapu Nana Tata. Èn bribi fa yu e firi, èn tyari yu fa yu e firi. Winsi fa buba e owru, ma en geest, en konfo, en yorka, yu e tan altijd fa yu de yongu of owru of fa. Èn yu abi a krakti, èn daarom tapu dati, mi e bari tumsi, èn daarom dati mi de ini a switi, ini a lobi, yu sabi toch. Omdat san ede, mi e firi bun ini mi. Omdat san ede, brada, sisa, mi lobi fa mi de, èn mi e bribi tapu Nana Tata, èn mi e bribi ini misrefi. Èn solanga yu e bribi ini yusrefi tapu, brada, sisa, solanga yu e brasa yusrefi, dan yu sabi taki winsi san e kon na yu pasi, winsi sortu bun, winsi sortu ogri, yu e brasa den hori èn yu feti ala sani san no mus de tapu yu pasi. Yu ferstan, brada, sisa? Èn dati na a belangrijk pisi fu yu leki libisama, fa yu e tyari yusrefi. Yu ferstan? Èn dati na sani. Mi wani taigi wan sani tu, brada, sisa, tide taki mi sabi furu fu un seni telefoon èn vragen gi mi. Ma mi e taki altijd, sonten mi e firi bun, sonten mi no e firi bun. Drie dagen al zit ik met de rugpijn, mi no ben man, yu sabi toch. Maar un hori pasensi, het komt wel. Yu sabi toch, a bribi san mi abi ini misrefi, winsi tide mi e firi so, ma toch mi e du ala sani san mi kan du. San Nana Tata e poti tapu mi ede. Èn dido, brada, sisa, mi e taigi un taki altijd, yu no meki noti kon tussen yu anga den konfo, anga yorka, anga Nana Tata. No meki noti no kon. Du ala sani san e kon na ini yu fu du. Tenzij a buba taki, a-a. Tide yu no du neks, yere, yu o go don. Èn dan, te dati e psa, dati son leisi na konfo e poti yusrefi sidon. A no son leisi, ala ten na konfo. Te konfo no wani meki yu du wan sani toch. Un luku bun, brada nanga sisa, san mi o taigi un dyaso. Te konfo no wani meki yu du wan sani, of te konfo wani meki yu du wan sani, ini ala wan fasi, o kon wan fasi taki, kande sonten yu kon siki. Ma yu mus luku a siki, a e teki kande a dei dati san yu e prakseri fu du wan sani, of a tamara fu en san yu e prakseri fu du wan sani, a siki e naki kon. Ma dan, san mi o taigi yu toch, brada nanga sisa, un no mus feti en. Yu no feti en noiti. Yu mus luku san yu abi ini yu ede, èn san o pasa. Bikasi, brada nanga sisa, san mi wani taigi un taki, ini ala momenti toch, yu mus altijd luku na lontu, èn luku fa yu skin e reageri tapu bepaalde sani. Èn fa yu e tyari yusrefi tu. Dati na belangrijk tu, toch, fa yu e tyari yusrefi. Èn san yu e denki ini na ede fu yu. Èn san den konfo e tyari kon gi ini yu. Èn san den konfo e sori yu. Èn san den konfo e meki yu smeri. Omdat san ede, brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani dyaso. Wi alamala leki brada nanga sisa, leki konfo. Ala momenti èn ala ten konfo o kon ini ala ten fu sori yu sani. Sonten den o kon test yu tapu ala sortu fasi. A de na yu fa yu e tyari na pisi tori dati. A no de na no wan sma. A no de na, no, na yu. Èn daarom ala sani san de ini yu san yu musu du, èn ala fasi fa yu e firi, san yu e si, yu abi fu du. Omdat luku, mi o taigi un, brada nanga sisa. Sonten sani e psa. Èn sani e psa, a no soso. Sani musu psa. Ini ala fasi. Ala fasi sani musu psa. Omdat san ede, brada nanga sisa, efu sani no e psa, dan a libi na no wan switi. Tide yu e lafu, tamara ala dei yu e lafu. Wan dei of wan yuru o kon dati yu o sari. Ma ala ten wan sani e psa. Tide kande sonten trawan e krei. Trawan sidon a sari. Trawan lasi lobiwan. Ma baka sari, a prisiri e kon baka. Dan yu mus sabi toch, yu mus luku wan sani taki altijd, brada nanga sisa. Altijd prisiri de. Altijd, a no trobi. Wi sari de, prisiri de altijd. San ede? A so wi libisma mus libi. Wi mus libi prisiri fasi, lobi fasi. Ma yu abi son libisma e tyari takru kon mindri wi. Èn a takru dati e tyari sari kon ini unu. A e tyari sari, a e tyari atibron. Ma ini a atibron a lafu e kon baka. Ini a sari a lafu e kon baka. Dido dido, san mi wani taigi un toch, brada nanga sisa. Ini ala momenti san yu e firi sari e kon, suku fu tyari lafu kon, suku fu poti en wan tra fasi. Èn ini ala ten yu mus firi switi, lobi lafu fasi, lobi fasi, prisiri fasi. Wan lafu na prisiri. Ini ala ten yu mus tyari a prisiri ini yusrefi. Èn no denki taki, èn a lobi tu, yu mus tyari lobi. A lobi ini yu. Omdat san ede, brada nanga sisa, lobi no e kon fu trawan. Efu lobi no e mopo fu yu, yu mus abi a lobi. Yu mus abi a switi, yu mus abi a lafu. Èn no denki taki wan libisma o kon, o meki yu prisiri, o meki yu lafu. O kon taki mi lobi yu. No. Efu a lobi no de ini yu, fa trawan o waka kon teki lobi? Bikasi efu lobi no de ini yu, san de ini yu? Negativiteit. Lobi na positief. Èn dati na a sani san de na mindri wi. Wan luku, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Konfo, ini ala ten konfo de nanga lobi. Èn mi o taigi wan sani. Son konfo, sonten yu o prakseri den konfo disi no e lafu. No, son konfo no e lafu. Ma den no de nanga ogri. Ma den abi prisiri ini den, ma den no e sori en. Yu ferstan? Ma wi libisma, efu atibron de na unu, wi e sori en, efu lobi de na unu, wi o sori en. Yu ferstan? Sonten konfo kan waka kon taki a ati e bron, ma yu mus luku. Ini a atibron, lobi de. Èn furu lobi de. Ma na yu mus sabi fa yu e waka nanga a pisi dati nanga wan konfo. Want te wan konfo kon tu, dan a bari, hei, hei, a e rigeri. Yu o prakseri a konfo hogri. A konfo disi tof, dan bam, bam, bam. Hei, no, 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 no. Omdat san ede, son konfo, te den waka kon, na a fasi fa den waka kon, na a fasi fa den de, dan den kon taki den ati e bron of den wani kon meki trobi. No. Èn dido dido, mi e taki en altijd taki, te yu si wan bigisma bari kon toch, yu de wan presi pe a sma e bari, e rigeri. Meki a rigeri. Te yu si a rigeri nanga so, dan yu e waka go na en tapu, yu e taki: ma mi bigisma, yu waka kon, yu bari, yu e taki sani san sonten wi no e ferstan noti san e pasa. Ma nanga grani, nanga lespeki fasi, te nana, te na tata, mi e begi baya, luku. Mi no sabi noti. Ma mi konfo sabi. Dan mi e aksi kuutu nanga mi konfo, taki mi kan ferstan san e pasa. Dan un kan kruderi. Ma a bari san yu e meki, un no man kruderi noti noti. Ma no yu go dati yu o bari a konfo taki yu didibri, yu satan disi, mi e yagi go ala bla bla bla. No, yu e du wan ferkeri sani. Want ya, furu sma e du den sani. San bari den bigin kosi, dati Gado nen disi, Gado, ik verstraf u met God. Je bent de duivel. No. A moro yu e meki a konfo ati bron. A moro yu e meki a konfo ati bron. Of a moro yu e meki a yorka ati bron. Dan san yu musu sabi, yu no kon sabi. Yu no kon sabi. Dan te yu go nanga ala den gado sani, dan yu si a konfo saka gwe. A no taki a konfo frede dan a gwe. No, a konfo si dati ede no e wroko bun. A konfo si dati yu ede no e wroko bun. Want a nen san yu e kari a man no sabi a nen dati. Want a sani dati no e bestaan. Yu ferstan? Dan na so man yu e lasi yu ten. Ma son sma e prakseri, ai, mi bestraf en, mi yagi en gwe, disi dati. No. A taki kon mi libi a lawman disi. Kon mi libi a law sani disi. Mi e gwe. Mi no wani yere den sani disi. Yu ferstan? Èn daarom, yu mus luku omeni leisi. Wan konfo bari, a taki Jezus Christus, dames. Oi! Of a taki wan sani abra Bijbel. Ale kwaksafu no man e taki a sani disi. Te yu si den man e taki Bijbel sani nanga Johannes this of this, Samuel this. Den man dati a no obiaman. Den man dati a kwakzalvers. Pure kwakzalvers. 100% kwakzalvers. Brada sisa, mi o taigi unu. Luku! Luku no, mi o taigi wan sani. Te yu kon tapu konfo tu, na moro switi sani san de. Te yu nanga den konfo de wan. Yu ferstan? Na moro switi sani. Yu ferstan? Tide wi o taki abra Apuku gado. A man Apuku nanga uma Apuku. A no ala konfo abi man, abi uma Apuku ini den. A no alamala. No. Dati abi wan kantasi. Dan wan uma kantasi de, a no de. Seri seri yu si den sani disi. Bakru, yu abi man nanga uma. Wi tide o taki abra Apuku. A man Apuku nanga a uma Apuku. Luku, wan lo sma e kari den ala sortu fasi nen. Ala nen. Son man e taki Mati Gado. Yu ferstan? Ala fasi. Ma den e taki Apuku. Yu ferstan? Èn Apuku a yorka. Yu ferstan? Ma den ala tu tu, a man nanga uma, un ferstan wan sani. Den e taki wan tongo. Den no e taki tu tongo. Nee. Pas op, den e taki tu. Yu ferstan? Helemaal niet. Yu abi man Apuku san e bari tapu manu. Yu abi man Apuku e bari tapu man. Yu abi frow Apuku san e bari tapu manu. Ma no wan difrenti no de abra den tu. No. Srefsrefi. Te Apuku bari, mi hamba kutu fu a tata, mi bola wongo. Mi na wan pikin fu a nana tata. Mi go a bawko. Yu ferstan? Dan yu sabi, toch, te den man disi e bari kon, toch, altijd den e bari kon nanga faya. Altijd den e bari kon nanga faya. Yu o prakseri den wani kon feti. No. Na leki a dyibri. Na opete. Yu ferstan? Ma no. Na so den waka kon. A man Apuku, a uma Apuku. Yu abi wan lo difrenti Apuku wiri. Ma wi abi wan special. San e na boven fu en, wan roos e kon, den e kari en, wi e kari en uma Apuku wiri. Ma mi o taigi wan sani abra watra fu wan Apuku. Man nanga uma, a no trobi. Èn dati ini ala konfo a sani dati de. Te wan Apuku wani wasi, toch, moro furu a wani go a busi go wasi. Dape wan a wani wasi, busi. Yu ferstan? Ma den wiri e difrenti. Sonten a kan taki mi wani wasi soso nanga sowan wiri, wan Apuku wiri. Sowan kon taki no, mi wani waka, mi wani wasi nanga sangrafu, mi wani wasi nanga disi, mi poti disi, poti disi. Poti lawangu tei go ini en tu. A e go fanafu san a konfo, san a Apuku, san bari, of san a Apuku sori na obia, fa a watra fu en mus meki. Of sonten, sonten toch, brada sisa, moro furu toch. Mi o taigi wan sani dyaso, èn daarom un mus ferstan, un mus denki, un mus sabi a sani disi. Te wan Apuku waka miti en asi. Te mi e taki waka miti ini boskopu, a kon a sori yu taki, a sori yu wan watra. O sori yu den wiri. O poti den wiri ini yu ede, san na den wiri. Son furu brada nanga sisa, un lobi go a, lon go a bonuman. Dan te yu go na a bonuman, dan sonten, sonten yu miti wan weriwan, wan kwakzalver wan. San o taigi, kande a obia, a konfo fu yu, a Apuku fu yu taigi en taki a sori yu dri wiri. Ma te yu waka na wan law, yu go na wan lawsma, mi e kari en lawman, dan a man o taigi taki, ai, so yu si, maar yu mus poti sortu, poti sortu. A watra san yu wasi dape, te a obia, a obia, a zogenaamde obiaman of obia-uma taigi yu taki yu mus poti tra sani, yu mus poti a dri wiri, ma yu mus poti tra sani na sani, yu kan 100% a watra san yu wasi dape a fout. Na Apuku no teki en. Èn dido dido, na a sori yu. A no taigi yu taki waka go na wan sma. No. A taigi yu, a sori yu den wiri, dati wani taki yu mus go piki den wiri yusrefi. Efu yu no sabi, go aksi wan sama. Meki a piki gi yu. Ma yu no mus go na wan obia sama. Te a Apuku taigi yu wan sani fu du. Sonten, sonten, te wan sani de, dan kande sonten a Apuku o sori yu taki luku. O sori yu kande ini boskopu pe a e wasi yu kaba. Dati wani taki yu no abi fu du noti. Bika a sreka yu kaba ini a dungru. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada sisa, te yu e luku a man Apuku, toch, te yu e luku a uma Apuku, toch, dan sonten, sonten yu abi sama san e waka lontu, a e taigi sma taki, ya na a uma Apuku e trobi a man, of ya na a man Apuku e trobi a frow. A no de so srefsrefi. Wan sani san den tu abi, toch, tranga. Iniwan sama sa abi wan Apuku san e bari na en koko. Sonten, sonten a no abi fu bari na en koko. Want a no ala Apuku de fu anga bari tapu en asi, no. A asi kan sidon gewoon, a de anga en kaba. Sonten, sonten zonder dati a asi sabi. Ma wan bigi sani fu a man nanga Apuku, Apuku toch, san mi o taigi un dya, brada sisa. A no lobi te en asi e waka waka, e dyompo ini uma, e dyompo ini man. Den no lobi a sani dati. Èn efu yu e du wan sani san no de a leti, a no trobi san. A kan de taki yu no e libi bun nanga libisama. Yu e dringi sopi, yu e du disi, yu e du dati. A o kon sori yu altijd den sani. Èn te a o waka kon sori yu tu, dan na wan syen o tyari kon gi yu, dan a o sori taki yu o si a no tru. Sonten a tru, sonten a no tru, ma sonten na a sani san a wani sori yu, o dyesi tru, o de 100% a fasi. Ma na sori a e sori yu taki luku san yu e du. Èn sonten yu no sabi srefi, ma efu yu go sidon denki taki ei. Èn ini wan ten, na Apuku o altijd o sori yu sani san no mag èn san no mag. A firi o kon altijd ini yu. Èn furu fu un brada nanga sisa, wi e si taki wi e sribi nanga uma of wi e sribi nanga man. Dan te yu go taigi wan kwakzalver of wan lawman, o taigi yu taki yu abi fu go pai disi, yu abi fu go du dati, yu abi fu go bai a man san yu de of a frow san yu de, yu mus go bai disi. A no a sani dati. Luku, Apuku gado tu. Te yu de nanga yusrefi na bun fasi, a sani fu Apuku gado, a no trobi man uma. Efu wan sani no de bun tussen, kon un taki, wan man of wan uma, fu de samen, fu libi samen, fu abi omgang samen. Efu a man of a uma skin no krin, te mi taki krin, yu nanga a man of a uma no man libi. Den no e verdraag a sani dati. A sani dati a wan bigi fuka, a wan bigi trefu fu den. Sonten o kon taki yu o man, a frow of a man no man tan na yu oso. Yu no man libi anga a sma dati. A man o gwe, o tan na en oso, of a frow o tan na en oso. Na san dati o de. Solanga a Apuku no sori yu, of no tyari, of yu no feni wan juiste man of uma san no abi tumsi fuka. Sonten a kan de taki a man, sonten a no hebi. No. Sonten a e kon tu taki a man of a uma, den abi sani, den abi konfo of yorka san den musu luku na fasi. Ma den no e du en. Of den abi taki ini a famiri, taki san de, taki den famiri mus seti den sani na fasi. Ma den no e du en. Di sani disi, den Apuku disi, no meki taki yu anga sama disi o kisi pikin. Kande yu hori bere, yu lasi a bere. Hey. Sanede? Bikasi a fasi fa yu oso de kaba nanga Apuku, a no wani tyari wan sani kon san e tyari negativiteit kon ini yu. Sonten a man no sabi of a uma no sabi taki a e waka nanga negativiteit. Yu ferstan? Sonten man nanga uma e prakseri dati ongoloku, den no man feni man, den no man feni frow. Ma no dati. Yu kan wasi omeni watra. Yu kan tyari omeni tangi go. O no pasa. O no pasa. Solanga taki yu no miti wan sma san yu anga sma kan de èn abi a sem bribi èn a sem lobi èn a sem rust na ini yu oso of na en oso, un tu no man libi. Sonten, sonten son brada nanga sisa e prakseri, a sma wisi den, a sma disi dati. No. No, no, no. Srefsrefi. Ma efu yu luku bun, èn si yu boskopu leki wan apuku Gado, leki fa mi taki, o kon ini ala momenti, o sori yu san na bruya, san de ini a man of a uma oso. O sori yu. Èn yu o man si sonten nanga yu ai. Ma yu sabi san e pasa toch. Son brada nanga sisa no e bribi san den si. Èn san den yere. Èn san den firi. Sonten den sabi precies taki, ei, a man disi yongu, of a uma disi yongu. A fodu e bruya a man disi. Èn e suku bruya mi oso tu. Of na bakru san a man of a uma abi. E suku bruya mi oso. Omdat san ede, a man of a uma no e luku na bakru, no e arki a bakru, dan a e tyari bruya kon. Brada nanga sisa, mi o taigi wan sani dyaso toch. Te yu abi na lobi, na switi, na bribi ini yu, toch, dan a apuku Gado de. A e bari tapu yu ede, a no trobi man nanga uma. Toch? Yu boskopu e krakrin ini ala ten. Yu o man si, yu man yere ala sani san yu musu, apuku Gado. En abi wan fasi taki a de ini wan ten nanga en asi bezig. Mi no e taki den tra konfo no e du dati, ma apuku Gado toch. Ala ten a de bezig. Ini ala ten a de bezig. Ini ala ten a e wasi skow en asi. Ma sowan fu unu, un no e luku na a fasi, un no e denki na bun san na apuku. Omdat san ede, brada sisa, sonten, sonten, wi leki brada nanga sisa, un wani meki taki konfo bari un koko. Bika wi e si Jan, Piet, Johnny, Karen, Robbie, Gilly, konfo e bari na den ede. Dan yu wani a sem sani tu, apuku fu yu mus bari kon tu. No. Mi o taigi wan sani, brada nanga sisa, arki bun. Kande sonten so yu e taki, dan plotseling yu go ini a dipi Sranan tongo. Sranan taki. So dan yu sabi. Kande dri fo wortu yu taki dipi. Ma yu toch, te yu no e arki yusrefi, dan yu no sabi a schakeling, a wisseling fu yu nanga yu, a yorka nanga konfo. Want dati e pasa toch. Un no sabi a sani toch. A schakeling tussen a yorka nanga apuku e gebeur. Yu sa sabi, brada sisa. Èn a schakeling, na te a yorka, arki bun toch. Na te a yorka, arki, skoifi, dan meki apuku kon taki. Dati e psa. Èn son leisi a e psa so snel. Dan sonten yu e kisi taki, ei, wakti. Wan sani psa so na tyara. A no mi ben taki so na tyara. Na apuku lon kon taki. Bab, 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 bab. Èn a no dati wi e du. A dala mi e taigi un, brada sisa. Un mus sabi a sani disi taki wi alamala obiasama. Hey, wi ala sma na obiasama. A difrenti de. Wan difrenti de. Te so wan obia srefi san Nana Tata seni kon. Ma ala den konfo san Nana Tata seni gi wi alamala na obia konfo. Want apuku kan waka kon, dan meki wan dresi. Bam, bam, bam. Èn yu sabi suma e meki dresi furu? A uma apuku. A man apuku, a no taki en no e meki dresi. A no sabi dresi. Piki wiri na en na master tu. A man apuku. Piki wiri na master. Te yu kon tapu a sani dati, na a man na master. A no Kromanti wan, a no Opete wan. Na apuku. A man apuku. Èn a lobi en owru. Ini ala sei pe a de, a de anga en owru. Ala presi pe a e waka, a de anga en owru. Ma oiti yu si wan apuku dansi anga owru? Yu si pe a moi fu en toch. Na te wan apuku e wasi. Na te wan apuku e wasi, dan yu e si furu leisi. A fa den e kari en, a krabasi toch. A no e wasi anga krabasi, a no e teki a krabasi e wasi. A e teki en dri futu patu, dan a e teki en, dan a e skepi en, dan a e wasi en ede. Dan a owru fu en de ini a fa den e kari en, ini a tobo of ini a prapi. Èn dido dido toch. Te a apuku e bari kon, yu ben de skoifi pikinso, ne skoifi fu en. Omdat zij de, a eigenschappen tussen a Kromanti, a Opete Kromanti, a Dyebri, a Apuku toch. Den fasi fa den bigi sama dati e waka kon toch, brada sisa. Leki fa mi ben taki a fesi, a dyesi den kon feti, ma den no kon feti, a so den de. Èn a Apuku gado toch, a man Apuku toch. Te a e bari kon toch, sonten sonten a wani dansi. Yu si a drai lontu, a e drai lontu even. Dan a gi wan futu. Ma san mi wani taigi un dyaso toch. Na uma Apuku toch. Te a e kon, te yu e si en toch, efu yu si span altijd. Na te yu no e du wan sani san yu no musu du toch, dan un kon sori yusrefi ini yu sribi toch. Dan yu si a bigi hipsi frow e waka kon. Dan un kon, dan un snapu na yu bedi, dan un luku yu so. Dan sonten sonten a no o taki, moro furu a no e taki noti. A luku wan, yu sabi taki, yu sabi te, yu sabi unu toch. Di un ben gro kon toch, yu mama luku yu wan, ma yu sabi mi e taki toch. Yu no luku wan tiki e waka leki. Yu ferstan? A no so Apuku de. O luku yu gewoon so. Na sonten a seki ede gi yu. Yu ferstan? Na sonten a luku yu so, dan yu ati e bron gada, gada, gada. Na sonten yu sari, dan yu drai gwe baka. Na sonten te yu e kon toch, dan mi o gi wan trawan. Dan te yu si en, dan yu o si a Aisa tu. Dan yu o denki taki on suma mi si. San na den uma mi si? Wan na Aisa, èn wan na Apuku gado. Omdat zij de toch, brada nanga sisa. Den tumsi fuka de na tapu yu, dati yu meki. Dan yu o si a Aisa o kon. Èn dan Apuku no o taki. Na Aisa o kon taigi yu wan sani. Aisa o kon sori yu. Ini a sori a e sori, dan o taigi yu san, dan Apuku e man de na tapu. Dan te yu no ferstan na tori ete, dan wan ten ini ede lusu. Wan ten ini ede lusu. Èn a kan dati wan ten ini ede lusu, omdat zij de toch, brada nanga sisa toch. Wi leki brada nanga sisa toch. Sonten un no e bribi. Un no e bribi tapu san unsrefi e tyari kon gi unu. No. San wi e du? Wi e go taki nanga trawan san e tyari yu go tapu wan moro dagru, dagra, dagra, dagra presi. E tyari a pikin sani san yu musu du. A pikin sani de so. Dan te yu go taki nanga trawan san sabi, oké, noti abra sani dati. Dan a sani san yu o go du o kon bigi so now. Ma a ben de so pikin, tak' yu mus lusu en yusrefi. Want Apuku gado, te den taigi yu wan sani, a no fu tyari go gi trawan, tak' di trawan fu go lusu, ma na fu yusrefi lusu en. Mensen, dat was even water. Èn dati na wan sani san unu leki libisama, leki konfo, un mus sabi taki te den Apuku disi e waka kon na unu, A no trobi efu man nanga uma. Un mus luku bun. Na a man Apuku te a e kon. Moro furu yu o si anga soso borsu. A weri wan blauwsa bruku. Yu ferstan? A dati wan yu o si en. Sonten, sonten leki fa mi taki yu o si anga en owru ini en anu. A frow, a lobi en sekiseki tu. Ma yu no o si en, en o kon gewoon krin gi yu. O snapu anga en yapon of san, dan o luku yu. Èn sonten, sonten kande yu si en e bori patu. A uma Apuku. A e bori en patu. Dan sonten, pardon, dan sonten, sonten a kan sori san a e bori na patu. Ma moro furu a no e sori yu. Te yu si a sori, dati wani taki na a momenti san a sori, dati wani taki wan sani no de bun, taki yu mus sreka yusrefi, du san yu musu du. Yu ferstan, brada sisa? En daarom, un mus abi a sani disi unu ede tu, brada sisa. Taki a no ala konfo e meki bari te den waka kon. Son kon Apuku gado disi. Son leisi te yu si a bari kon trutru. Toch? Trutru a bari kon na kondre. Dati wani taki a no man moro. A no man moro san a e si san e pasa. A no man hori ensrefi moro. Dan yu si a waka kon. Dan te a waka kon, dan ala sani san a ben fuka na en asi. Ala sani den o kon, den o taki na a fasi fa a de. Yu ferstan? Omdat sonten, sonten, toch, na Apuku no e luku wan en asi. A e luku a famiri. A no en asi wan e luku, nono. Na a famiri a e luku. Èn dan sonten, sonten en asi e waka go, a e taki nanga a famiri. Ma famiri no e arki. Èn sonten, sonten yu abi wan lo yongu yongu man nanga uma, den go taigi a famiri taki luku, na a problema disi na a famiri na so, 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 so. Ma te a libisma, te a pikin e taki, dan famiri abi a sani disi, taki fa a pikin disi e taki den sani disi. Ma den no sabi, te a pikin e taki, a no e taki, na Apuku gado e taki. Ma dati den no e tyari go na den ede taki ei, na wan konfo e taki, dya kon un teki a, no. San yu sabi, yu yongu ete, yu no yongu, yu no sabi a pasi mopo iti mama bere, san yu sabi? San yu e go klesi? Èn dan yu abi trawan san e taki, a e suku konfo. Ma no san a de yara. Omdat san ede, den no man si te na Apuku e waka kon. Sondro dati Apuku bala kon kon. Omdat san ede, den denki na bari a mus bari. Ma a kenki fu Apuku na a libisama skin. Den no e luku. Want ini ala ten yu o si, èn ini a taki yu o sabi. Èn dati na wan fu den bigi sani. Te den sani disi e psa, dan yu si wan ten dan Apuku waka kon, dan a bari gi den. Èn toch te a bari kon, dan den wani gi en poni, taki a wan bakru bari kon dape. Hey. Omeni Apuku bari son leisi kon. Èn libisma e taki a bakru. Omdat den no sabi. Omdat san e psa tu na wan dyarusu e psa dape tu ini a famiri bere. Èn dati na wan probleem. Famiri noiti wani kon bondru makandra. A no alamala. Yu abi wantu san bondru. Ma famiri no wani bondru kon makandra èn kruderi a problema ini a famiri. Dus san den wani kon Den o suku fa, sutu faya. Sutu faya. A no mus go so, brada nanga sisa. Efu yu sabi wan konfo e bari dape, a no trobi sortu konfo nen. Kari a konfo, sidon nanga konfo, sabi suma na konfo, arki san yu taki. Èn yusrefi taki nanga yusrefi. Want dape a e sidon, brada nanga sisa. Yu leki libisama, leki konfo, leki yorka. Ini ala ten yu abi taki nanga yusrefi. Te a Apuku de na yu, yu go a begi nanga en. O kon tyari, o tyari a boskopu, o tyari kon san yu aksi en. Want yu e go begi en, aksi en san yu wani sabi. Èn trutru yu o kon sabi. Fu en. Mi o taigi wan sani, no meki mi wan fowtu. Te en asi e taki nanga en. En arki. A no en wan. No, ala kra konfo. Ma a Apuku gado, a scherp. Te mi taki scherp, en na snel snel e reageer. Snel snel reageer. Omdat san ede, na a lobi san a abi gi en asi. Èn a dichtbij san a de nanga en asi. Solanga, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Solanga yu e teri yusrefi. Solanga yu e tyari yusrefi na fasi ini wan konfo. Te yu aksi en wan sani, a es'esi. Ma anga Apuku gado, mi o taigi wan sani. Den tu konfo dati, na es'esi den e wroko gi yu. Es'esi. Efu yu mus waka go na wan sama toch. Arki bun, brada nanga sisa. Efu yu mus waka go na wan sama, fu taki a sama mus koti wan luku gi yu of a sama mus wasi yu. Yu o sabi efu yu mus wasi a watra dati of efu yu no mus wasi a watra dati. Èn yu o sabi efu yu mus go na a sma dati. Want o kon taigi yu. O kon taigi yu ja of nee. Brada nanga sisa. O kon taigi yu ja of nee yu mus go, omdat san ede, en na ala sani e luku. Efu wan libisma de fu fuka yu, yu go na wan obiasama, dan wan fuka yu. A mus luku bun taki Apuku no kon fon en ini en sribi. Èn beibei, arki tu toch. Efu a libisama san mus wroko gi yu no abi wan Apuku san e bari na en koko, na Apuku no meki a wasi en. Na Apuku no meki a wasi en. Yu sabi san ede? Kon un taki trowe wan krabasi tapu wan Apuku gado. Dan a bari kon. Dan a bigin taki. Dan yu no man ferstan. Na zomaar toch. Na zomaar. Want Apuku te a waka kon, a e taki, a lobi taki. Èn efu wan sani de san a musu du, te a o kruderi nanga yu, fa yu o man kruderi nanga en? Dan yu no kan taki yu e du Apuku wroko. Efu yu e taki yu e du Apuku wroko, ma yu no man taki Apuku tongo. Yu kan, dan lei yu e lei gi sama toch. Lei yu e lei toch. Want efu Dyownu Apuku bari kon, ho, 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 dan mi sidon, ma mi na Apuku no e bari na mi ede, dan mi o luku tan. O, mi e ferstan san yu e taki, ma no span, wi o du, a bun, grantangi yere. Of dan kande so di no taki noti, sidon gewoon, mi o sidon gewoon luku. Yu kan sabi dati a wan fals. Yu kan sabi dati a wan nisnel, wan nisnel. Want ini wan konfo bari kon tu. Efu wan Apuku bari kon, yu abi waka miti en. Yu abi waka miti en. Taki nanga en. Ini en tongo, want ini en tongo o taki tu. Sote, sote yu kan kisi sowan fu den, ma yu mus luku bun fa yu waka. Fa yu waka, a kan teki tu kande kri oto, ma a taki bram en tongo gi. Èn dati na wan pisi fu meeste konfo. Yu kan go taki, ai, mi wasi wan Apuku, trowe watra gi en. Ma a watra san yu trowe na zomaar. A no teki a watra. Na zomaar. Èn a asi fu en toch. En sabi kaba tak' san e wasi dape na lawlaw. A no o yepi en, o gi en ede ati. En si o betee en. En si o betee en, bla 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 bla, betee en. Want a Apuku o sori en taki yu fa yu tranga yesi. Mi no bari yu. Dan mi o fon yu. Dan mi o strafu yu. Èn dan bamba toktok a libisma no e yere. Èn no e ferstan. Èn dan mi o taigi wan sani, brada sisa. Te yu no e ferstan wan sani, taki nanga yusrefi, aksi den bigi sama fu yu. Teki yu krabasi nomo. A dati yu abi fu du. Teki yu krabasi. Poti tyi watra ini en. Of teki krabasi, teki tyi, poti sukru watra ini en, of teki malasi ini en, poti malasi ini en. Meki wan malasi watra. Dan yu du yu taki. Na taki mi taki. Nanga yusrefi, nanga Nana Tata. Dan yu o si san o pasa. Dan yu o si trutru fa a pasi san yu mus waka. Want sonten, sonten, un leki libisama, un e frede taki nanga unsrefi. Un no wani bribi tapu unsrefi. Fa dati e kon? A e mopo fu yu. Bika a yu meki en. No wan sma no meki en, na yusrefi meki en. Dan fa yu denki taki a sani san yu e suku of san yu e si, fa yu o lusu en? Solanga yu no benader yusrefi. Solanga yu no benader Apuku Gado, a no o waka. Èn mi o taigi yu wan sani fu Apuku Gado. Zodra yu taki nanga en, yu kari Apuku Gado, yu o si fa yu skin o seki srefi. Fa yu skin o gro, fa yu o du ala sortu fasi nanga yu skin. Dan te nanga lasi dan a o taigi yu teki tyin pemba. Poti a yu anu, poti a yu fesi gi mi. Meki mi moi. Want a pemba na moi sani gi en toch. Kon de san dati toch. Mi e lafu. Ma na wan moi sani fu en te a weti en fesi. Anga weti en heri skin. Na moi fu en dape. Sonten toch den kari na wan sani, no. Na moi a e meki ensrefi moi. Son sma e prakseri taki, luku fa a weti en fesi so baya. A luku lelijk, no. A no lelijk a lelijk. Na Apuku Gado lobi en. A lobi en. Yu ferstan? Èn te a meki en so srefi so moi moi. Dan efu yu wani yere tori. Dan yu lobi en heri skin gi en. Lobi en heri skin, futu ala presi lobi en gi en. Dan yu sidon, dan yu o yere tori dape. Dan yu o si sani dape. Dan efu a teki a blaka biri, efu a teki sigara, dan yu o si. Ma a sani toch, brada sisa. A wan sari sani san libisma e du. Èn a sari sani na te wi e gi en pori nen fu sani san a no e du. Dati na a sari fu en. Want san mi o taigi unu, noiti Apuku disi e du sani san a sabi taki a no bun gi en asi. Man no, of a uma. Noiti. Noiti o taki taki mi no meki a frow feni wan man. Of mi no meki a man feni wan uma. Of mi no meki a frow libi anga man. Of mi no meki a uma libi anga uma. No. A no tru srefsrefi. San a man feni ini a dati. Dan ala den konfo mu dati taw. Wan man Apuku o taki ei, mi no meki a frow disi feni man. Kon taki wan kantasi taki ei, a frow disi mi no meki a feni man, want mi na wan man Apuku. A mi nen. No. Sonten, sonten un no teki san wi e si san den Afrikan sma na ini Afrika e taki, taki den abi konfoman of konfo-uma. Efu den sani dati de werkelijk tru, dan mi o taigi un wan sani. Dati tide van de dag mi no ben trow anga mi frow. Èn wan lo unu san de san e libi anga man of uma, un no ben de, want yu abi wan man apuku san no wani meki yu abi no wan uma of no wan man. A man nanga uma, yu no, bika den na yu man of den na yu uma. Èn dido dido, un no mus denki a sani dati, dati na wan apuku e meki dati pasa. Un mus denki na algemeen efu a sani dati de tru. Dan a o de tapu anga ala den konfo, a no so? A dido mi e taigi unu. Te wi e taki sani, un sabi san wi e taki. Un go denki ini a algemeen. Want dape a lusu o de, èn dape o tyari yu ede lon fu denki go moro fara. A no san yu e si sonten na san a de. A no san yu e yere sonten na san a de. A no san yu e smeri sonten na san a de. A dati mi wani taigi un, brada sisa. Abra apuku, a man apuku nanga a uma apuku. Taki, un mus sabi taki te wi e go om nanga na apuku gado, un mus sabi taki un no mus taki law sani nanga un mofo. Un no mus go meki fyofyo gi unsrefi, of go poti hebi gi unsrefi, of poti onkoloku gi unsrefi. Want na onkoloku san e tyari kon gi unu, ma sonten na libisma e kon poti en tapu unu. A dido mi taki, yu mus luku a lontu èn ini a algemeen te sma e taki sani abra san leki fa mi e taki tide abra apuku gado, a man nanga uma apuku gado. Go sidon denki san mi taki tide. Omdat sanede, a na wan belangrijk sani fu den tu konfo disi, na apuku, na man apuku, na uma apuku. Omdat sanede, furu fu unu, sonten sonten, un no abi wan lo bribi. Omdat sanede na den negativiteit san libisma e tyari kon na mindri unu, dan wi e denki taki ai, apuku na wan moeilijk apuku, want efu wan e bari en koko, dan yu no man feni frow, dan yu no man feni man. A no tru. Na un mus luku a sani tu, san sma e taki abra bakru. Bakru ogri, bakru na so ogri e du, a e du disi dati, a no wan bun sani. Dan yu mus denki taki yu mus, fa a kan. Wan konfo san na tata meki, na fu kon fu du ogri. Is onmogelijk toch, brada sisa. Is onmogelijk. Dan yu mus denki bun. Te yu e taki abra na apuku gado. A difrenti fu apuku, nanga a man apuku, nanga uma apuku. Wan difrenti no de, den ala tu abi den sabi fu densrefi. Den ala tu e waka a wan pasi. Èn den ala tu e taki wan apuku tongo. Den no e taki tu, den no e taki dri, den no e taki disi, dati, dati, no. Na wan tongo e tan wan apuku. Sonten yu kan si a man dansi so, sonten yu si a frow dansi so. Sonten a dansi difrenti, sonten, a no ala ten. Ma te den waka kon, a wan fasi den waka kon. Yu ferstan, brada sisa? Èn te den waka kon, na den tongo den e taki. Èn dati mi ben wani tyari kon tide gi unu, kon na pisi dori. San mi wani taki, mi wani gi unu tu, want furu fu unu no sabi fa wan bakru e bari èn fa wan leba e bari. Wi o bigin na a leba. A bari fu a leba so. Èn dido dido te wi e yere den bari, un mus sabi a difrenti fu den tu. A leba e bari so. Ai, na leba ben kon even na mi skin. Brada sisa, a ben kan koko. Dati ben de a leba bari. Na a bakru bari de so. Èn dan mi e lafu toch. Omdat san ede, te wi e yere den, un mus sabi a difrenti. A bakru e bari so. Dan yu e yere. Dan son leisi a abi wan tra bari tu. A e froiti. Oi, mi e bari odo, mi a bakru, mi a bakru, odo odo, odo odo bawu. Ei. Brada sisa, disi ben a bakru fu mi san waka kon. A so a bakru e bari. Dati mi wani gi unu tide, omdat san ede, sonten wi e yere bari, ma un no sabi san e bari dape, sonten wi e taki, ei, na leba, o, na, un no sabi. Dati ede mi wani meki un sabi a difrenti fu den tu. Dan te yu yere a bakru, yu no frede. Yu ferstan? Te yu yere a leba, yu no frede tu. Efu yu yere a bakru, dus, baya odi, odi, baya respeki grani. Klari. Te yu yere a leba, baya odi, odi, respeki grani. Ma leni mi a tongo fu yu, baya. Want sonten yu kan de ini oso dan yu e yere. Te yu yere en so, dati wani taki sonten a taki a e taki nanga en. A bakru na sem tu. Yu ferstan? A dido dido. Yu mus sabi a difrenti fu a leba trutru, omdat san ede, sonten yu kan waka a strati dan yu yere en. Dan a e taki nanga yu kande baya, waka esi, of no waka kon doro, drai. Fu sabi dati, dan yu mus bari taki baya, mi bigisma, odi, odi, san yu e taki, leni mi tongo san yu e taki. Dan sonten, sonten dan a kan tyari en kon gi yu na ede, dan den bigisma fu yu o meki yu ferstan san a e taki dape. Èn dan iniwan sani san e kon ini yu fu du, no lon noiti yara, yu no mus lon. No lon noiti. Efu yu lon, yu o kisi mankeri. Yu mus arki gewoon na yusrefi, na yu firi. Dan yu du dati, a sem nanga a bakru tu. Yu ferstan? Du a sem sani fa yu e du nanga leba, du a sem sani san yu e du nanga bakru. Dan yusrefi o si san e psa a momenti dati te yu e yere den bari. Yu ferstan? A dati mi wani gi unu tide, brada nanga sisa. Disi ben de baka a program Akonfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vien, obiaman Gino Vien, Kantasi obia, ene na Titi. Èn fosi mi go doro, mi wani feliciteer ala sma san ben abi verjaardag in de afgelopen dagen. Mi ben de na begin fu a programma, un sabi, te mi e waka kon mi de nanga ala sortu faya ini mi. Yu sabi toch. Ala lobi, ala switi. Dan mi wani feliciteer ala sma san ben abi verjaardag in de afgelopen dagen. Den wan san abi sikiwan na oso of na at'oso, un kon betre es'esi baka kon mindri un lobiwan. Èn den wan san lasi den lobiwan, mi e kondoleri un alamala, èn tyari den lobiwan go a sabana, mi e kondoleri un alamala nanga ala lespeki nanga sakafasi. Leki fa mi taki, ik ben Gino Vien, èn ik ga snel tapu a chat, go luku, go bari un dape odi nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Ik ga mijn bril even aanzetten. Dan gaan we dat kijken. Dan mi e bari odi gi Kaatje Veer. Dape na Karin, dape na ini Amelo, efu mi abi bun. Lespeki grani nanga den tu dokter fu en, Olivia nanga, mi fergiti a tori. Ala mi sabi Olivia nanga Alin. Ya, mi abi en now bun. Èn Mavencio, odi odi. Nika Selina Hoogdorp, odi odi. Letitia Goreng, odi odi. Meryl Laren, odi odi. Jorby Saint Elio, odi odi. Rashida Kolen dape na ini Tatakondre, odi odi sisa, lespeki grani nanga sakafasi. Jij met de drie kinderen van je. Odi odi, de schattige kinderen van je, odi odi. Diana Hiwat, odi odi. Fireman Pay, odi odi. Nesta King, odi odi, dape na Tatakondre, lespeki grani nanga sakafasi. Nesta, Nesta. Marcia Hiwat, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Sonia Bol. Even, even, hè. Mi kon san even. Sonia Boerstam, odi odi. Mi kon dichter bij de mic, dan a geluid e kon falek mi. Florentine Bernstein, odi, odi. En Joby Saint, hello, odi, odi. Rachel Pinas en Roya, odi, odi. Natasha Abaisa, odi, odi. Odi, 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 nummer kan ik niet opslaan. Wat is uw landcode? 001. Ja, mijn landcode is 001. En dat is het, ja. Oh, dat is het, ja, plus en 856 en 347 0410. Ja. Als je wil, kan je ook je nummer voor me sturen. Dan zal ik het opslaan. Dan stuur ik je bericht. Niet vannacht, maar morgen. Maar je kan vannacht sturen, dan contact ik je morgen, ja. Minda Kalimo, odi, odi. Jade Cairo, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi, brada Fabio. Mundo, Mundo, Weitje. Gilly, ofa, ofa met Willy, ofa, ofa met zoon. Tja, odi, odi, lespeki Gran Saka in Rotterdam. Pardon. Harold Baumgart, odi, odi. Uit Houten, Tata Kondre. En dan gewoon Fifi Hasselbank, odi, odi. Trace Seedorf, odi, odi. Tangi. Sentia Garden, odi, odi. Grantangi, Ricardo Baumgart. Goedenavond, bro. Kuneti, Kuneti. Puketi, Nusha, odi, odi. Vanuit Brownsweg, odi, odi, dape na Sranan kondre, lespeki. Yu sabi mi abi lespeki gi den sisa anga brada fu dape na ini Sranan kondre, anga ala lespeki nanga sakafasi. Ya man, ya man, ya man. Waar ben ik? Laten Sranan Uma, odi, odi. En gaan we daar allemaal gaan uit Houten. Goed zo, Sranan Uma, dan Tata Kondre, lespeki mi bigi sama. Dat is Carmen Diana Richard, odi, odi. En dan is het Roy, odi, odi, Roy, odi, odi. Gerda Uiterloo in Odin, odi, odi. Conchita 70, odi, odi. Mimi Ben PK, odi, odi. En dan gaan we, is het Caetano Sabayo, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Tangi Johnny John dape na Arnhem, odi, odi, met Michel en Jay, odi, odi, lespeki Gran Sakafasi. Moeder in Zwolle, ik weet dat ik u moet bellen. John, jij ook. Alles maar mi bel. Maar hoor wat je rekening. Volgende week, a wiki san e opo, dan heb ik een paar dagen, mi denki san mi kan. Mi call, but tide mi no mi call, wat a baka, ik baka. Mi sabi, unu wasi te opo dan baka sturu di somo waka. Isi mi e dyompo dyompo, ma baka yu taki in geval, maar in elk geval. Ik maak contact, ja. Right. Is er een winti of obia die als je in een trance bent, hij niet kan lopen, dat je niet kan lopen, of het voelt net of zijn benen gekruld zijn? Welke winti of obia kan dat zijn? Nou, san yu aksi mi dyaso. A no wan moeilijk vraag. Maar yu abi furu konfo san of sani kan meki taki wan libisma kon tron so. Ma a no de speciaal wan konfo. Yu abi wantu wan lo konfo san te den e bari den waka de anga den owru. Èn yu abi son konfo te den e bari den waka anga den nefi. Èn son konfo te den e bari den waka anga wan sekiseki. Of son konfo den kron densrefi te den e bari waka kon. A kan taki na wan ten kon bigin poti a dati. Mi. Yu sabi toch? Na wan den. Te yu wani si wan kantasi langa, dan yu o si en o kron ensrefi, ma a no dansi, a no dyompo tapu en kindi. Dati na a lala a man e kon na en tapu, dan a man o kron ensrefi wan fasi. A man o hori ensrefi wan fasi dati, dape na a fasi fa a de. Want un sabi wan kantasi a no wan libisama. Èn a e kon leki wan libisama. A wan sortu wan sani. A wan sani. A dati wan mi taki toch. Efu konfo mus sori en echte srefi na fasi fa den de, wi libisma o frede gi den. Èn daarom yu e si, iniwan konfo san e sori ensrefi, a no en true vorm nooit. Mi kan taigi yu dati. A no en true vorm. A fasi fa a de, a no a no en vorm. Leki fa un libisma de so, wi abi tu anu, wi abi futu, wi abi disi dati. Konfo na tra fasi yere. Mi si du fu mi, mi si a kantasi. Ma mi no e si en helemaal a fasi, a no sori mi en helemaal. Mi sabi dati na en mi si. Yu sabi toch. Ma mi no si fa mi, san mi si. Ma mi si san wan, san mi sabi, san mi si. Ya, promo san mi e taki ya so. A promo, yu verstaan. Oi, sani de yere, brada sisa, mi e taigi un sani de. A ai fu unu na noti yere. Te wan konfo wani sori wan sani, o sori. Ma a no sori wan sani meki yu frede gi en. A dan yu si a bakru toch. Den man taki en ede bigi, disi, ala so sani den man e teiken fu en. Ma trusrefi den no sabi. In elk geval. Alright, yu aksi mi wan sani baka. Is er een winti of obia die als je in trance bent niet kan lopen of het voelt aan net of zo? Ya, mi antwoord a pisi dati kaba. Milan van der Veer dape na Zwolle, moeder en vader dape, odi odi, lespeki grani nanga sakafasi. Lorette Chen Lip Ching, odi odi, lespeki nanga sakafasi. En Chania Koya, odi odi, grantangi. Bayo Gaza, brada dape na Frankrijk. Fabio dape langa, ei. Yongu brada, Gaza, Bayo. Ala iste ben si mi taki kon taki. Ei, wakti, ma mi e kon a nowtu. Mi o meki, ei, dati seri, brada Bayo. Mensen, un no neem mi kwalijk nanga a brada disi. Ma a brada disi no taki jaren. Jaren un no taki. Maar ik ga noot nu maken hier, hè. En mi mus fu meki a noot disi. Un no neem mi kwalijk. Oké, oké, wan sani. Mi bel a brada disi. Mi meki wan noot. Ma a brada mus taki. Ik moet hem bellen, man. Kon mi poti en. Yeah. Yu sabi, efu mi no meki wan noot, mi no bel a brada disi. Ma mi bel a brada disi. Mi musu, man. Verontschuldiging fu alamala. Yu sabi toch, ma mi bel a brada disi. Ya. Bayo, tamara mi e bel yu. Mi e bel yu wan ten tegen 4 yuru, 5 yuru baka na tamara. Ya, Frankrijk ten. A bun. Estelita Yanga Fat, odi odi. Elsa van Dam Rijssen, odi odi. Melan van der Boer, odi odi. Grantangi. Marsha Santo, odi odi. En Steven en Marsha uit Para, odi odi, dape Para, man. Hey, hey. Anton Chen Lipsi, odi odi. Martinus Held, odi odi. En brada Luc Strijdhaftig Graham, odi odi. Lespeki grani sakafasi. Astel Beekman, odi odi, sisa dape na Tata Kondre, ofa, ofa, hoe gaat het met jou en je kind? Odi odi. Ya. Mi de nanga switi, nanga furu energie tide, brada. A de, a de, a de, a de. Soso lobi. Brada, sisa, soso lobi. Èn dati un mus abi lobi, switi, prisiri nanga unsrefi. Yu sabi toch. Èn dati na fa un abi en tide dape tapu a, ini a tapu a program disi, a Konfo na Sani. Èn dati un mus abi, yu ferstan, brada, sisa. So wi e go, a so wi e go, a so wi e yepi unsrefi. Nanga lespeki fa na fa ta. Nanga ala wan san go a sabra fu mama sei, papa sei. Wi e gi den alamala a lespeki nanga grani, ya. Oh, dan gaan we terug. Ernie Willems, odi odi. En is Lali, dubbel A, odi odi. Uit Suriname. Krakti dape ini a moi Sranan kondre fu unu. Maar mezelf en I. Odi odi, meneer Kido, wat is uw mening over naar een bonuman gaan voor rechtspraak en strafoso? Nou. Te yu e go a bonuman fu rechtspraak nanga strafoso. Te a man taki yu wani wini a case of sani so. Dan a man taki o gi wan sani. In de eerste plaats, na a bakru ofu yu o kon a man o gi meki yu wini a rechtszaak disi, ma want a den man dati, a no den man dati wan, ma te yu go a wan obiaman, na dati. San yu musu du, efu yu mus wini a zaak, efu a sani de, dan yu mus taki nanga den bigisma fu yusrefi. Efu yu mus wasi yusrefi, yu e wasi yusrefi. Ma efu yu wani wini nanga gevaarlijk of san, nanga tranga of san, mi no e raadpleeg yu fu go na wan obiaman fu a tori dati srefsrefi. Wasi yusrefi, taki nanga yusrefi. Hori wan begi nanga yusrefi. Nanga den bigisma fu yu. A dati mi wani taigi. Ya, lespeki grani sakafasi. Veloz dape na Sranan kondre. Ei, sisa. Ik ben niet duur geworden. Ik weet het. Na Isdorp Reizen mi e prakseri. Mi taki boi, Veloz, so man di na tawe mi bel, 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 kosi mi. Maar ik heb gezegd, ik moet het goed met je maken. Maar yu sabi veel. Vandaag ga ik je niet bellen. Ja? Maar ik kan bet for sure. 100%. A wiki san e kon, ga ik je verrassen, ja? A bun, lespeki grani. Peter MF, odi, odi. Grantangi, alsjeblieft, Cecile Ebert, daarom vroeg je me. Weer sabi sa, a se te taki dyaso. Cynthia Garden, odi, odi. Odi, odi, broer Gino, kunt u ook een keer over de koeling, a koeling konfo en de officer praten die als die er ook zijn? Mi no sabi na kuli yu e taki dyaso, kuli of a officer, officer na Kromanti, hè? Na a konfo san, mi no sabi, mi a program fu en, mi o go luku. Efu mi a program mi o meki sabi, ma efu niet, dan un kan taki abra officer tra wiki, ya. Kon mi luku wan sani even, hè. Ala leisi te mi wani suku wan sani. Mi e puru san dyaso, ik wil een noot maken, hè. Yu sabi, efu mi no meki, mi o fergiti. Ala fergiti, maar in elk geval, mi o herinner, ya. Is goed, Cynthia, dan gaan we over dat beschrijven volgende week. Ya, ma mi denki mi abi wan program. Efu mi no abi wan program, dan gaan we taki abra na officer. Ma officer disi toch. A wan bijzonder konfo dape tu toch. Kromanti. Ya. Mi taki a tori san abra officer, maar ik ga kijken. Want mi denki wan brada ben gi wan tori over de ingi officer tu, ya. A bun. Giskard is de trant van Gan, odi, odi. En Greef Lako, odi, odi. Wat betekent het als een baby in zijn haar slaap glimlacht? Efu wan baby e glimlach ini en sribi, dat betekent a baby e dren. A baby e dren, na dren e dren. Ya toch, want wi alamala wi e lafu toch te wi e sribi toch. Te wi e gi wan tori, wan switi tori kon, dan wi e lafu, haha. Ik heb het gedaan, mi e dren. So dei ben wiki dan wi e lafu bun lafu. Want wan tori, ma mi si wan tori. Èn a tori san den kon go sori mi, a de wan ben de wan lafu tori. Of sonten wan bere furu sani tu bij. Yu meki wan sani op ini ede, yu go sribi nanga en of dan, yu sabi, of wan sani psa. Ya, na noti, na noti, na noti. Ya. Henry Dunham, odi, odi. Angreep Lako, kan een doeman ook aan een ongeneeslijke ziekte dood? Zeker. Luku toch, brada sisa. Mi e taigi un toch altijd. Yu leki yorka, yu abi yorka, yu abi konfo, yu abi a buba. Yorka konfo no e dede. A yorka konfo no e siki. Na buba wan disi e siki. Èn a kan teki ala sortu siki san de tapu a grontapu san libisma e prati. Èn te a teki a siki, a gwe e gwe. Na so. Efu a konfo, a nana tata taki luku, a manu disi of a uma disi no mus libi langa, un dresi a siki. Ma efu nana tata taki no, a so a mu waka gwe. A so yu o waka gwe. Noti yu no man du. A so a de. Mi hoop mi antwoord die vraag. Ya, krakti, ya. Henry, na odi, odi, brada Gino, krakti nanga lobi, tangi kan, oduma, dangi, dangi, Angreep Lako, wat moet je doen om te testen of je met een bakru praat of met een andere konfo? Oké. A bakru na enigste konfo, toch, san e waka kon ini wan ten. Ini wan ten. Zodra yu kari en kon, a dape. Moro furu taki kon, a abi wan fasi fa e waka kon. Èn a si sabi a fasi dati fa e waka kon. Dan te a waka kon, dan sonten, sonten, te a de, fu sabi ete wan bakru, yu o yere leki fa man yu e taki dyaso. Wan konfo, yu no e yere. Yu ferstan? A konfo na moro furu na firi e tyari kon gi yu. Ma bakru, yu o yere un kari yu nen. Zodra yu yere a kari nen, zodra yu yere e taki nanga yu na yu ede, na yu yesi, na en. Dati na a verschil, ya. Kande moro de, ma mi no sabi. Ma dati na a pisi fu a bakru mi sabi. Bakru na gemakkelijk. Bakru, ini ala ten a kan bigin seki ede gi yu. Moro furu a e seki ede gi yu. Leki fa mi, a titi e taki nanga mi, na so, a bakru na so e taki nanga yu tu. Ma sonten a bakru e du en tra fasi tu. A abi en fasi, iniwan konfo, iniwan konfo sabi. Na wan obia wan, so obia, a fasi fa den sreka na fasi. Luku mi, na so mi e taki nanga mi konfo, mi e taki nanga titi, ma mi nanga titi e taki tra fasi tu. Helemaal tra fasi. Èn wi e taki èn mi e si. Yu ferstan? Te mi e taki mi e si, te mi e sidon fesi wan sma, mi e taki nanga sma èn mi e si san mi mus si. San mi mus si. Fu a sma. Fu a libisama anga den konfo fu en. Dan mi e si san den konfo fu en e sori mi. San mi mus taigi en. Na en asi, a dati mi e taigi en. Èn suma e waka kon, a so mi e si. Want mi e si den. Èn a abi wan lo fasi fa yu e si den. Iniwan obia na en fasi a e sabi fa a e si. Son obia e luku en spikri, son wan e luku en anu. Ala sortu fasi a de. Ala sortu fasi. A no de wan fasi. Ya. Ma fu a bakru leki fa mi taki na so. Ya. Albert Pinas, odi, odi. Is het Usha Simpson, odi, odi. Sorry dat mi no pronounce yu nen bun. Usha, is het Usha? Ja, oké, Simpson, odi, odi. En Ridolo Boogschutter, odi, odi. Hat Giovanni, odi, odi, bra, lespeki, langa unu taki tu. Weet onderwerp, odi, odi, bigiman. Grantangi, grantangi. Albert Pina, bra, kino, als die apuku naast je bed staat en boos naar je kijkt, is ze werkelijk boos? Tuurlijk. Efu wan sma e kon luku, dan yu luku so. Wan sani de san yu no e arki san yu musu du. A noiti a no kon sori ensrefi zomaar. No. A Apuku Gado noiti o kon sori ensrefi. Te yu si a waka kon, kon sori ensrefi toch, dati wani taki wan sani de fout. Ala ten. Na Aisa toch, te a e kon na yu, ini ala ten prisiri de, dan yu si en o de ini a kukru e bori. Of e snapu kon ini a kukru. Ma te a e kon, te yu si Aisa waka kon, dan a kon luku yu so, dan a o taki nanga yu tu. Sonten so a o kon sori en finga gi yu. A Apuku Gado e du dati tu. A e sori en finga tu. Of te yu si a luku, dan a drai baka direct gwe. Fip. A drai baka gi yu. Problema. Sonten, sonten a no de wan bigi sani. No. Sonten, sonten, leki fa mi taki toch, yu e afrontu yusrefi. Èn te yu afrontu yusrefi, yu afrontu Ananta, yu afrontu Apuku Gado. Èn yu afrontu ala den konfo ini yu oso. Yu ferstan? A so. André Lako. Kunnen de konfo iemand ook op weg helpen om de juiste man of vrouw te vinden? Kon mi taki nee. Yu sabi san mi e taki nee? Efu solanga a e go nanga yu firi, a yorka e prei wan bigi rol ini en, hè? Yusrefi toch. Sonten, sonten, a konfo, sonten a kan meki yu si san yu mus si ini wan libisama. Oké? Ma ini man nanga uma den no e bemui. Bika a no den pasi. Solanga wan fuka no de, wan obstakel no de, den no kon. Yu ferstan? Den no kon. Want dan ala sma tapu a grontapu bo feni den lobiwan san den wani. Bika yu kan taki, mi Apuku, mi Apuku, yu kan meki mi feni a man dati, mi wani a man dati. Dan, ei. Dan ala sma tapu a grontapu ben de gelukkig disi dati, want den alamala abi den eigen partner. No, a no de so. Want mi aksi Titi taki, na yu meki mi feni a frow. A luku mi, a taki, mi? No. Nee, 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 helemaal niet. A mi taki, no, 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 no. Mi no de nanga sani dati. Mi no yepi feni niks. Dan sortu mi e prakseri, yongu. True of no true? Ma na sani, na bribi san yu mus abi tapu Nana Tata, èn bribi abi tapu den konfo fu yu. San a taigi yu na san a de. Ya. Dan gaan we verder. Fefe Hasselbank, odi, odi, brada Kino, yu zou me bellen. Heb niks meer van je gehoord. Ya, mi yere a tori dati, mi sabi a pisi tori dati. Kon mi meki a handtekening, ya. Mi abi wan pisi handtekening. Ik moet iedereen bellen. Brada, mi no taki taki mi no bel yu, ik weet het. En ik ben helaas, ik had het gezien, maar mi kon lasi a pisi, want mi kon handtekening so. Mi contact yu, hè? Heel gauw. Is goed. 4, 5, 20. Oké. Een keertje zag ik een zwarte vrouw naar me kijken in mijn droom. Toen ik mijn ogen open deed, zag ik haar letterlijk voor me staan. Ya, want luku no. So a de, yu e si den sma openlijk, leki fa yu e si wan gewoon libisma. So den sori srefi. Yu sabi toch. En daarom a de altijd bun toch. Te yu e si konfo ini yu boskopu, luku bun san de om den heen. San den abi ini den anu, fa den weri. Want dati o de a pisi san yu o kon sabi taki san e pasa dape, san den wani sori mi. Want ala ten te den waka kon miti yu, na wan sani den wani sori yu of wan sani den wani taigi yu. Èn sonten den kan kon singi wan singi gi yu tu. Den arki a singi. Efu yu no man ferstan a singi, suku san a singi e betekent. Want na a boskopu san den wani meki yu sabi san yu musu du. Ya. Elsa Rijssen, odi odi. Mavis Bruinhart, odi odi. Graag gedaan. Gerald Ford, odi odi. Natasha Renfrem Center, odi odi. Tangi, tangi. Astrid Munslag, odi odi. Odi odi, brada Gino, ik heb een vraag. Als ik slaap, praat ik in mijn slaap, maar ik versta het niet. Oké. San yu mus du, hè? Te yu go sribi toch. Ini ala momenti san yu de, te yu baya mi bigisma nanga lespeki fasi, mi begi unu te yu waka kon, un leri mi a tongo fu unu, un meki mi si, un meki mi ferstan iniwan sani san e pasa. Ala ten yu mus taki a sani dati. Dan sonten, sonten te yu e taki tongo ini yu sribi, dan yu o man ferstan san yu e taki. Ma den ten de un meki mi membre ala sani san e pasa nownow te mi opo mi ai. Dan yu o si taki san yu e taki, sonten yu mus sabi san yu e taki, èn sonten sonten yu no mus sabi. A de na den konfo fa den o poti a pisi tori dati gi yu. Ya, ma yu mus aksi den. A bun. Gerald Ford. Odi odi brada. Wat kan het zijn als een nieuwe zilveren ketting zwart kleurt? Oké. Sonten, sonten yu mus luku bun tu taki a keti san yu meki kande no bun tu. Den man poti, moksi a keti, a zilver nanga nikkel gi yu. Dan a man kan kon blaka. Maar efu na bun zilver toch, dan a man e kon blaka, a kan de ini wan sani, mi no taki wan sani. Sonten, sonten na a fasi fa yu e gi a bigisma keti. A fasi fa den konfo e teki a keti. Of sonten, sonten a keti san yu abi, san yu meki, a no fu den. Sonten, sonten efu yu meki wan keti fu wan konfo, dan sonten den tra konfo o teki mani. Daarom a de bun altijd fu meki wan ala kondre keti. Dan yu e teri ala den bigisma dape. Yu ferstan? Dan yu no abi no wan probleem. Ma yu mus aksi yusrefi, aksi den bigisma, sanede disi e pasa. Èn dan den o sori yu san e pasa. Yu mus aksi den bigisma. Leki fa mi taki, a kan de ini wan sani. Ya? A bun. Ma moro furu a de taki, a fasi fa mi e si a pisi tori taki, a keti san yu bai, a no a keti san yu mus abi. Of wan sani e mankeri na keti. Of sonten, sonten den konfo sori yu wan sani, ma yu no si. Èn a sani san den sori, a keti san den sori yu, yu no go meki a sem keti, go meki wan heri tra sortu keti. Ya, a bun. Tentja Garden, odi odi Burkina, kunt u een keertje ook over de Kuli Konfo en de officier praten? Is goed. Over a Hindustan konfo toch, mi no abi no wan sani abra en. Sanede mi no abi noti, en e baa tapu mi ede, dan mi no kan taki abra en. Mi no kan taki abra en. A so. Omdat sanede, a du en weten fu a konfo, yu mus sabi altijd te yu e taki abra wan konfo, yu mus sabi a du en weten fu a konfo dati. Èn te a konfo o waka kon, o tyari mi en tori kon, dan ensrefi e waka kon, dan e kon taki en tori. Èn efu Titi sabi a tori, dan Titi e waka kon, kon taki a tori. Na leki un si di mi ben sori unu taki fa wan bakru e bari, èn fa wan leba e bari, yu si, dan ala tu waka kon, èn sori ensrefi gi unu. Yu ferstan mi, gi den a grantangi fu a pisi tori dati tu. Ma na so a de. Yu sabi, ini a konfo sani toch, ini a konfo libi, ini den pasi san den waka. Yu no kan go taki wan sani abra konfo dan yu no abi no wan sabi abra en, of yu e go meki sani abra wan konfo, dan a no bun fu taki. A no bun fu taki, srefsrefi, want a kuli konfo, den taki a Hindustan konfo, abi wan lo sani san a de bigi difrenti. Bigi difrenti. Èn luku sonten a san, yu abi son konfo san de, san yu kan taki, ei, so wan konfo na so konfo. Maar a Hindustan konfo, a Hindustan kon taki, un mus sabi wan sani toch. Yu abi geloof, hè? Yu abi a moslim èn yu abi a hindu geloof. San de na India. Den Hindus na den wan san e bribi ini konfo. Ini a geestelijke wereld kon poti en so. Èn yu abi verschillende, kon un taki, kon un taki en stammen. Yu abi den wan san e bribi ini sin, ini mata. Dati a wan gado fu den. Dan yu abi a Ganesh, dati a wan gado fu den tu. Yu abi wan lo de. Yu ferstan? Èn yu abi bepaalde groepen san e bribi ini disi, disi, dati. A no de leki un de, dan un e bribi wan, na leki Afrika yu abi Afodu dorpu, yu abi a Luwangu dorpu, yu abi a Kumanti dorpu, yu abi Apuku. A so a de ini a, ma a Hindustani abi, efu yu luku en bun, son wan fu den na yu e kon si a yorka. Moro furu ini yorka den e waka, a pasi fu a yorka. Èn dati, a pisi dati de, a no taki a bruya, ma a furu sani, a no wan pikin sani, a geschiedenis fu den man bigi. Te yu kon tapu konfo sani, a bigi, ya. Dati mi wani gi unu. Ma a officieel wan, mi sabi pikinso fu en. Mi no sabi, a no taki mi sabi pikinso, mi sabi fu en. Mi sabi en, ya, God, e bala mi tapu. Ma mi no si en langa yara. Mi no si en, mi no si en, mi no si en. Ma mi sabi a de. Bika mi si en, a koso mi srefi. Ma noiti a bala mi tapu mi ede ete. Kande a e wroko ini a dungru toch. Te mi e wroko na bakasei, te mi e wroko, te mi e poti sma tapu pasi. Ya, mensen, dati ben de a pisi, kon mi go doro anga, pe mi no sabi pe mi de moro fara. Oké, ya. Jorbi Saint, hello, Santa Kumanti, Jani, oké. Winston Johan Bes, odi, odi, meneer Gino, ik heb vraag aan u. Als een man een Aisa tafra geeft, ben je verplicht om een koto te dragen? No, no, no. San mi denki a vraag disi aksi mi verleden week. No, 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 no. Dan mi kisi wan taki. No, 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 no. Ya, fa yu o go weri, ya, manengre, san yu o go weri wan koto? Ya. Yu no go weri wan koto toch. Nee, yu e weri wan syatu bruku san yu wani, wan empi san yu wani, a fasi fa yu wani tyari yusrefi, ma yu no e weri no wan koto sani. Yu no e go prei. Yu sabi san na a sani toch, brada sisa? Son sma toch, den ede no e wroko bun. Sanede mi e taki dati? Omdati, na leki fa mi taki toch, efu yu si a ingi anga bigi tow anga ala sortu sani toch, dati no taki te yu o du wan sani fu a konfo disi, yu abi fu weri so. No. Fu a Aisa na wan gaanmama. Yu ferstan, na wan gaanmama. Te yu si en, moro fu yu e si en anga en bigi koto. Ma te yu o go du wan sani gi en, yu no abi fu go weri bigi koto gi en. A fu yu poti wan gaan pangi na yu gaan wesi, na yu ede. Yu de kaba. Yu de kaba. Èn daarom mi o taigi wan brada, brada sisa wan sani. Noiti poti na yu ede taki na san yu si na a konfo kon waka kon srefsrefi. A konfo e kon waka so taki luku so mi de. A so mi de, a so mi e waka. Ma a no e taki a so yu mus de tu. Want yu no man de leki en. Te a bari koko, dan dape na en dape srefi. Ma in het uiterlijk yu no kan. Want fa a kan tan si Titi e bari mi koko, mi no kan tron leki fa Titi de. Of go du fa Titi de. No. Na te a waka kon na mi gaan koko, dan pas yu o si suma na en. Fa yu tyari ensrefi. Èn den sani disi, sonten no den brada nanga sisa disi, a den kwakzalvers e kon nanga den nonsens, e taigi sma den nonsens fu du. Bika a no den saka e firi. Den na neks te makkelijk taki yu kan bai, yu go bai disi, bai disi, bai disi. Want den a no den o go bai en, na yu den o poti ini a law. Den mus aksi en, efu a wan tru obiaman, dan a mus abi wan aisa tu. Den mus aksi en pe koto de. Yere san un taigi. Oi, Abu, lespeki grani. Demi Eros, odi, odi. Astrid Monslag, odi, odi. Ik heb een vraag. Als ik slaap, praat ik Ingi tongo, maar versta ik niet. Leki fa mi taki ini a bigin, aksi den bigi sama, meki den leri yu a tongo, èn dan yu o sabi te a konfo waka kon, èn san a konfo e taki. Ya? A so. Ricardo Bougaat, mi de brada Kino, luku mi WhatsApp boskopu. A bun, dan mi o luku a tori dati, ya. Clifford Cameron, odi, odi. Chubby Saint Eloy. Sama wan Chani Kumanti, odi, odi. Clifford Kumanti. Mi e furu tide actor. Grantangi, lespeki. Graag gedaan, ja. Dan gaan we snel naar san na wan Dyaini Kromanti. Oh ya, aksi mi san na wan Dyaini Kromanti. Wan Dyaini Kromanti na wan konfo, wan kumanti na wan konfo san en oso, en posu na tapu wan tigri a de. Ma te a e tapu a tigri kon tapu wan libisma, dan te a e bari waka kon a Dyaini, dan sonten sonten yu e si a man e go na gron e waka leki wan tigri. Ya, dati de. A man dati na wan fu den gaan konfo san te a e waka kon, te yu si a waka kon, a bari waka kon, dan moro furu te yu si a, a no moro furu, altijd te a waka kon, dan wan bigi sani de san wan ogri de a lontu san e kon nyan a ogri, of wan hebi de, wan fyofyo, wan hebi fyofyo, dan ensrefi e kon nyan a fyofyo puru, dan yu no abi fu du neks moro. Ya, dati na a Dyaini. Clifford Cameron, grantangi. Jobi Sen, odi, odi. Maya, Maya, ya, odi, odi. Een dag gaf een ex mij een duw. Hij was boos. Vanaf dat moment was ik mezelf niet meer. Toen ik weer helder was, stond hij vol angst te kijken. Hij zei dat ik hem had geduwd met veel mankracht. Nou, dati wani taki a kon clash yu, a kon du san a no mus du, dan a kan de ini wan konfo. Sonten sonten a kan de Apuku, ma sonten sonten a kan de wan tra konfo tu. Yu ferstan? Èn sonten sonten a no taigi kande ala san psa. Yu ferstan? Want efu yu waka kon e pusu en, èn dan sonten sonten te a konfo waka kon a du so, a konfo taigi wan sani. Ma a no taigi ala sani. Ya, na so. Dati wani taki wan konfo kon. Ma ini ala ten yu taki a yusrefi, taigi den bigisma ini wan ten, taki te den waka kon meki den sori ini wan sani san e pasa, èn meki yu ferstan ini wan tongo san den taki, dati yu kan leri sabi a tongo dati, ya. A bun, respeki grani. Harold Baumgart, kan u uitleg en vertellen over opete winti, hoe kan je dat merken volgens week? Nou, wan opete sani mi gi wan fa den kari en. Sabi leki verleden week mi ben taki abra opete, no? Helemaal niet. Maar, yeah, Freida mi ben taki a wan opete, brada. Yu luku, go luku a Freida wiki sani abra opete. Of luku wan video fu mi fu opete. Wan mi taki abra opete. Ya, a bun, brada. Wat drinkt een kantasi? Bols. Maar a no zomaar e dringi a bols. A no zomaar e go dringi bols. Bla, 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 bla. No, na te a firi, na te a de, dan a kan piki taki teki wan shot bols. A kan dringi gewoon jenever tu. Ma moro furu na bols e dringi. Ya, a bun. Harold Boomgaard, als je dat hebt. Ja, ik heb het wel. Ja, brada. Maar we zoeken voor zijn kon je later. Clifford Cameron, maar te yu smoko takru tabaka, den winti kan gi yu bigi schade. Ja, zeker toch? Ja toch? Konfo no man nanga sani. Konfo no man nanga marihuana, no man nanga fa den kari en, cocaïne, asia, ala den sani san de illegaal. A no illegaal, a marihuana no illegaal. A marihuana na wan krui, ma den konfo no man nanga sani, no de nanga sani. Omdat zij de, un arki bun, konfo no man nanga sma san e dringi tu. San yu sabi san ede? Ini iniwan momenti yu ede mus de krin. Ini iniwan momenti a konfo mus waka kai yu, taigi du so, du so. Ma efu yu ede no de na fasi, a momenti san konfo mus kon taigi yu wan sani, dan ede fu yu no de bun, san o psa? A no kan toch. Èn a konfo sabi te yu du dati, a no man fertrow tapu yu. Te yu si sama, of kon te yu si obiasama e dringi leki wan law, yu kan sabi na fasi a sreka na a sweri fu en. Oké? Na fasi fa a sreka sweri fu en, a dati e du. Want gewoon konfo no. Sweri abi en fasi. Yu mus luku altijd sama san e wroko nanga sweri. Yu mus luku a palm na wan bigi sani san den gebruik. Den trowe na gron, ala sani, mi no e trowe dringi na doti. Tranga sopi, weti sopi, mi no e trowe a doti. Omdat zij de mama fu dotoi. A dape e waka. Dan mi no o bron en. Ma sweri no abi trobi, den du san den wani. Yu ferstan? Èn a takru tabaka. Efu yu leri yu bakru san famiri abi, san e waka nanga yu. Èn dan yu e smoko. Sonten sonten o taigi yu, ma efu yu no wani arki, dan o meki yu smoko a tabako te yu kon law. Te yu kon fromu. Want a bari yu. Ma yu o prakseri te yu e smoko en dan yu e kisi dekati. No, na dekati, na dondon san yu e du. Want a no e go nanga en srefsrefi. Srefsrefi. No wan konfo no e go nanga en. No wan konfo. No wan sma kan taigi mi taki, ai, na konfo e meki mi smoko takru tabaka. Meki mi smoko marihuana. Of na konfo e meki mi dringi sopi. Te yu e dringi sopi, wan sani yu e law. Wan sani no de bun nanga yu. Yu abi wan problem, go luku san e psa nanga yu. Go lusu a problem san yu abi. A dringi, a smoko no lusu en. O tai yu moro hori. Solanga yu no lusu a problema, a problema o sidon nanga yu. Yu ferstan? Èn dati na wan sani san furu fu unu sabi. Ma sowan fu unu no sabi. Yu ferstan? Efu yu sabi wan sma e waka nanga pisi dati, taki nanga en. Taki nanga en. Taigi en meki a suku a lusu fu en wan tra fasi. Ya? A bun, dan gaan we verder. Wow. Bommel Ebilo, grantangi. Romano Suriname, odi odi, grantangi. Ya, dan gaan we. Tia Nikoya, odi odi. Brada, te yu e knoru na sribi sani. No, a kan de ala sortu sani. A kan de ala sortu sani, sonten na taki yu e taki nanga yusrefi, den bigisma e taki nanga yu, sonten sonten na wan sani san e pasa. Èn fu kon sabi san e pasa, te yu de knoru, leki fa mi taki altijd, yu mus taki nanga yusrefi, dan yu o sabi a pisi tori dati. Ya, taki nanga den bigisma, aksi den san e pasa, meki den tyari a sani kon gi yu, na krin. Èn dati yu kan si èn yere, ferstan ala sani san e pasa nanga yu. Ya. En dan gaan we naar Remy Bell. Odi, odi, meneer Gino. Soms als ik droom en ik moet in mijn droom rennen of vluchten, dan ren ik als een tijger. Het valt mij op dat ik dit meerdere malen heb gedroomd. Wat kan dat betekenen? Nou, efu yu e lon, dan yu e verander ini wan tigri, toch? Ma yu e lon, dati wani taki, te yu go sribi, toch? Yu mus poti en ede, mi no lon, mi o snapu. Dan yu mus luku san e psa. Want yu e lon fu yusrefi. Yu no mus lon gi yusrefi. Yu mus snapu luku san e psa, suma e waka kai yu. Yu ferstan? Suma e waka kai yu èn suma moro e kai yu. Yu e si a tigri kba, a dya ini. Ma sanede a dya ini e lon? Dan yu mus hori yusrefi taki, ei, no, mi no lon. Te mi o go sribi baka, mi o snapu luku san e psa. Dan yusrefi o sabi san e psa. Want mi no sabi san e psa. San mi sabi wel, yu e lon gi yusrefi. Dan yu no mus lon. Dan yu mus snapu luku san e psa. Dan yu o sabi precies san e psa lontu yu of ini yu oso. Want now de yu no sabi. Ma fu yu kon sabi, leki fa mi taki, du san mi taki, ya. A bun, lespeki, grani. André Blakko, grantangi voor alle antwoorden en uitleg over de Apuku. A bun, lespeki, grani, saka fasi. Clifford Cameron, big up broer, grantangi. Moi tori, moi tori. Brada, sisa, disi Bele Baka program Akomfo na wi sani. Mi e taki un alamala grantangi, ala lespeki nanga saka fasi. Fosi mi go doro, fosi mi tapu, mi wani gi un alamala grantangi, grantangi, grantangi. Den wan san e donate, den wan san e gi bijdrage fu taki a program Akomfo na wi sani e go. Èn taki dati mi abi ala sortu apparatuur san mi mus bai, san e broko, san mi poti baka. Èn mi e gi un alamala grantangi, èn mi e taki un alamala tangi tangi fu ala den bijdrage san un e bijdrage gi mi, anga den tangi san un e gi Titi, anga ala lespeki, anga ala den bakaman fu en. Mi e gi un alamala a grantangi te na tata, anga lespeki, lobi, switi fasi, krin fu mi anu, krin fu mi ati, mi e gi un alamala grantangi. Den wan san no man, mi no neem u kwalijk, het is niet erg, un no teki mandi, no, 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 un de rustig anga unsrefi èn un e du san un musu du, ya. Èn un gi a programa thumb up tapu YouTube, Facebook, èn un share a program gi ini wan brada nanga sisa fu unu san un abi ini un contact, ya. A bun, brada nanga sisa, dit was niemand anders dan Gino Vien, obiaman Gino Vien, Kantasi obia, mopo fu Para, Komiti, Kawna. Èn mi e gi un alamala a grani nanga lespeki nanga saka fasi, èn un tan bribi tapu unsrefi, un brasa unsrefi, un bribi ini unsrefi, èn bribi tapu Anana Tata, èn gi tangi ini ala sani san un e du, èn waka ini ala ten san un e waka nanga den bigisma fu unu, èn ala ten un e kari den meki den kon waka nanga unu èn sori unu iniwan sani san un mus sabi, èn iniwan tongo san den mus leri unu, meki den leri unu, èn iniwan sani san un mus si, san un mus yere, san un mus ferstan, èn san un mus taki, meki den waka kon èn du dati gi unu. Un no fergiti dati, ya. A bun, grantangi. Mi e gi un alamala da. Odi, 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 odi.